الحمد لله <applause> الحمد لله الذي <applause> امر المؤمنين بصله الارحام وجعلها وسيله لتوطيد العلاقه بين الانام ووصف القائمين بها باهل الايمان واهل السلام والصلاه والسلام على سيدنا محمد المبعوث بشريعة الإسلام وعلى آله وأصحابه بدور معالم الإيمان وشموس عوالم العرفان أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله آخر الأنبياء الداعي إلى طريق السلام أما بعد فيا عباد الله أول كل شيء لا انسى ان اوصيكم واياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون واعلموا ان الله صلى على نبيه قديما وقال تعالى ولم يزل قائلا عليما ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما Hadirin ma'asyiral muslimin Jamaah Jum'ah Yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Tiada kata dan bahasa yang pantas teruntai Pada kesempatan yang mulia ini Selain ungkapan syukur yang teramat mendalam kehadirat ilahi Rabbi Kuasa tunggal pengatur kerajaan langit dan bumi yang kekuasaannya tak berujung dan bertepi. Ialah Allah Zat yang Maha Kuasa lagi perkasa yang dengan kekuasaannya telah meninggikan langit beserta gugusan bintang tanpa tiang dan telah menghamparkan bumi beserta jajaran gunung menjulang tinggi tanpa konstruksi. Ia sing-singkan mentari di ufuk timur Menyinari persada bumi tercinta dengan sinar ultravioletnya. Ia pergilirkan datangnya siang dan malam secara teratur dan sistematis sehingga belum pernah terjadi malam mendahului siang dan sebaliknya siang mendahului malam. Dialah Allah zat yang Maha Rahman Maha Rahim. Maha pengasih tak pilih kasih, Maha penyayang yang kasih sayangnya tak terbilang. Begitu besar nikmat dan karunia yang dilimpahkan pada manusia sehingga jikalau kita mencoba mengkalkulasi nikmat-nikmat tersebut sekalipun menggunakan alat yang paling canggih percayalah runtunan nikmat Allah tidak akan pernah bisa kita hitung wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha begitu Allah berfirman dalam Al-Qur'an Salawat bertaburkan salam dalam sejahtera abadi kepada manusia besar yang telah dibesarkan oleh Allah yang maha besar. Pribadi nan suci yang segala dosa dan kesalahannya telah diampuni. Beliau adalah sosok manusia sederhana yang dalam kesederhanaannya telah mampu menata mahligai rumah tangganya dalam satu bingkai surgawi. Apa-apa yang keluar dari mulutnya adalah mutiara. Segala sesuatu dari perilakunya adalah contoh teladan bagi kita umatnya. Beliau adalah orang yang paling khusyuk solatnya, paling kuat tahajudnya, paling benar hajinya, paling sempurna puasanya, paling tekun zikirnya, paling banyak istighfarnya, padahal beliau adalah orang yang paling bersih hatinya. Siapa beliau tidak lain dan tidak bukan adalah junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasul penabur kedamaian yang kedatangannya akan membawa rahmat bagi seluruh alam Mari kita berdoa Semoga semua kita yang berkumpul di Masjid Istiqlal ini Akan termaktub dan tertulis dengan tinta emas dalam deretan golongan umat Nabi yang bisa mengikuti sunnah-sunnahnya, melanjutkan perjuangan dakwahnya dan mendapatkan syafaatnya di yaumil kiamah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Melalui mimbar Jumat yang mubarak di pekan kedua bulan syawal ini, Al-Fakir selaku khatib ingin berwasiat pada diri sendiri Secara pribadi khususnya dan kepada seluruh jamaah umumnya Untuk senantiasa meningkatkan iman takwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala Karena keimanan dan ketakwaanlah Yang bisa melahirkan konsistensi keistiqomahan Dalam meningkatkan amal kebaikan baik yang bersifat individual maupun yang bersifat sosial dimanapun kita berada. Hadirin yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Di bulan yang mubarak ini secara khusus, Al-Fakir ingin mengingatkan bagaimana salah satu cara kita meningkatkan iman dan kebaikan kita. Jika dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh sahabat Abu Hurairah, Anas bin Malik dan Jabir bin Samurah, baik dalam riwayat Imam Bukhari, Imam Muslim maupun yang lain, Nabi pernah mengatakan bahwa ada orang yang dia mendapati bulan Ramadhan, tapi tidak diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi katakan dalam hadis tersebut, Rahimah anfu rajulin zukir tuain dahu falam yusalli alaiya. Merugilah seseorang yang namaku disebut di hadapannya dia tidak membaca salawat kepadaku kata Nabi. Warahimah anfu rajulin dahala alaihi ramadhan summan salah kafalam yufarlah. Merugilah seseorang kata Nabi yang bersangkutan mendapati bulan Ramadhan Bahkan sampai selesai bulan suci Ramadhan Dia ada di bulan itu Tapi dosanya tidak diampuni oleh Allah subhanahu wa ta'ala Baru yang ketiga Nabi mengatakan Waraghima anfu furajulin adraka abawahul kibar Falam yadkhulahul judkhilahul jannah Yang merugilah seseorang yang dia masih memiliki kedua orang tua Di saat usianya sudah sepuh tapi kedua orang tuanya tidak menjadi penyebab yang bersangkutan masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Berdasarkan hadis di atas yang baru saja kita baca, kita dengarkan maka kita sebagai kaum mukminin mestinya meyakini bahwa siapapun yang ia mendapati bulan Ramadan, ia bisa mengerjakan ibadah di bulan suci Ramadan dan diberi taufik oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melaksanakan ibadah di bulan suci Ramadan baik puasa, salat, sedekah dan lain sebagainya, sesungguhnya orang tersebut adalah orang yang mendapatkan karunia ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Pertanyaannya kalau Nabi Muhammad mengatakan merugilah jika dia tidak diampuni Allah. Apa pasalnya? Apa sebabnya? kata para ulama tentu ada beberapa sebab ada seseorang yang di bulan suci Ramadan dia menyia-nyiakan kesempatan ibadah di bulan suci Ramadan sama seperti ada seseorang memiliki kedua orang tua tapi ia tidak menggunakan kesempatannya untuk berbakti kepada kedua orang tuanya di bulan suci Ramadan maaf tidak menggunakan kesempatannya untuk berbakti kepada kedua orang tuanya oleh karenanya dalam Islam selain kita mesti bersyukur kita bisa mengerjakan ibadah di bulan suci Ramadhan ada satu hal yang mesti kita lengkapi ibadah kita di bulan suci Ramadhan tersebut yakni dengan melakukan ibadah berikutnya selain ibadah yang bersifat individual yakni puasa sunnah di bulan syawal tapi juga kita diperintahkan menyempurnakan ibadah kita di bulan suci Ramadhan dengan melakukan banyak silaturahim kepada manusia baik yang masih hidup maupun yang sudah wafat. Dalam satu hadis penting kita melakukan silaturahim. Sebagai manusia kita harus menyadari bahwa manusia Ditakdirkan fitrahnya memiliki kekurangan, karenanya kita harus mengakui bahwa dalam hidup ini seringkali sadar tidak sadar kita melakukan kesalahan kepada sesama manusia. Kita beruntung hidup di negeri ini, di Indonesia. Tradisi silaturrahim, tradisi meminta maaf merupakan satu tradisi yang hidup di negeri ini. Dan boleh kita katakan tradisi silaturahim di Indonesia merupakan tradisi yang begitu kuat. Banyak para peneliti, para sosiolog mengatakan sulit Anda akan menemukan satu tradisi silaturahim dengan berbagai macam namanya. Ada yang syawalan, gerbek syawal. Kalau di Madura, terater Madura, di Lombok, Nyekar, Dan di tempat-tempat lain memiliki nama, tapi itu semua pada hakikatnya adalah tradisi silaturahim yang begitu kuat di negeri ini. Secara alamiah, masyarakat Indonesia mungkin tidak semuanya mengerti ada satu hadis yang mendasari tradisi silaturahim itu. Andai kata mereka mengerti, maka tradisi silaturahim itu akan menjadi lebih kuat bagi mereka. Masyarakat awam di negeri ini tidak tahu hadis ini saja Mereka begitu kuat Silaturrahim dan meminta maafnya Bayangkan jika mereka membaca satu hadis Yang diriwayatkan oleh sahabat Abu Hurairah Di mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda Kala kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Man kanat lahu madlamatun li akhihi min irdihi Aw syai'in fal yatahallal minhul yawm قبل أن لا يكون دينار ولا درهم إن كان له عمل صالح أخذ منه بقدر مظلمته وإن لم يكن له حسنات أخذ من سيئات صاحبه فحمل عليه أخرجه البخاري Kata Nabi dalam hadis ini siapapun anda ketika anda merasa memiliki dosa kepada sesama manusia di dunia, فليتحلله منه اليوم meminta halallah dari yang bersangkutan, meminta maaflah bagi yang, dari yang bersangkutan. Meminta halal ini oleh ulama Indonesia konon dicetuskan oleh seorang ulama bernama Ki Haji Abdul Wahab Hasbullah diberi nama lebar menjadi halal bihalal dan ini menjadi tradisi Indonesia yang tradisi kedaerahannya tadi saya katakan di Lombok memiliki satu nama sendiri di Madura memiliki satu nama sendiri, di Jawa, di Sunda, di Sumatera memiliki satu nama sendiri. Tapi nama nasionalnya kita mengenalnya dengan sebutan halal bihalal. Sebagian menyebutnya dengan istihlal. Apapun itu, hakikatnya para hadirin yang dimuliakan Allah, itu adalah tradisi silaturrahim. Tradisi meminta maaf kepada sesama manusia yang mereka masih hidup. Karena hakikatnya silaturahim ini menyempurnakan amalan-amalan yang sudah kita lakukan selama bulan suci Ramadhan. Jika ada yang bertanya, bagaimana cara kami meminta maaf, meminta halal kepada orang yang sudah wafat mendahului kami? Mungkin saya merasa memiliki salah kepada ayah saya, ibu saya, saudara saya, guru saya, sahabat saya. Saudara-saudara, sebagian ulama mengatakan doakanlah mereka. Mendoakan mereka itu menjadi salah satu cara Anda meminta maaf kepada orang yang sudah wafat di antara kita sambil kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala untuk menyampaikannya. Ada satu hadis diriwayatkan oleh sahabat Malik bin Rabi'ah Hadis ini dikeluarkan oleh Imam Abu Dawud. Yang bersangkutan bercerita baina nahnu inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ketika kami sedang duduk-duduk bersama Nabi Muhammad sallallahu ja alaihi wasallam idja'ahu rajulun min bani Salamah tiba-tiba datang kepada Nabi seorang pemuda dari Bani Salamah faqala ya Rasulullah wahai Rasulullah Al baqiya min birri abaway shay'un abarruhuma bihi ba'da mautihima Ya Rasulullah apakah kalau ayah ibu saya sudah wafat masih ada kewajiban bagi saya untuk berbakti kepada keduanya Ayah ibu saya sudah wafat masihkah ada kewajiban bagi saya untuk berbakti pada keduanya sesudah beliau wafat Qala na'am Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjawab ya Nabi kemudian menjelaskan cara meminta maafnya, cara berbaktinya. Nabi katakan as-salatu alaihimah. Pertama, salatilah kedua kedua orang tuamu. Guru kami Al-Maghfurlah, Muallim Syafi'i Hadami, al-faqih al-usuli, al-mutafannin menjelaskan dalam kitabnya Tauzihul Adillah. Beliau katakan para ulama mengartikan Assalatu alaihima adalah mendoakannya Selama anda terus mendoakan kedua orang tua Maka itulah cara berbakti kita kepada kedua orang tua kita Ketika beliau sudah wafat Wal istighfaru lahumah Juga mintakanlah ampun buat kedua orang tua kalian Bagaimana jika itu bukan kedua orang tua saya guru saya, sahabat saya. Maka para ulama mengatakan, lakukan yang sama. Kalau kita merasa memiliki salah pada seseorang yang sudah wafat, doakan yang bersangkutan. Mintakan ampun yang bersangkutan. Saya pernah mendapatkan satu nasihat dari guru kami, seorang ulama Betawi juga, bernama Muallim Abdul Abdul Rashid Ramli. Ketika beliau bercerita pada kami, Zulfa, saya setiap ba'da salah selalu mendoakan dirimu selalu memintakan ampun kepada Allah atas dosa-dosamu. Menangis air mata ini mendengar beliau guru kami mengatakan begitu. Apa alasan beliau mendoakan kami sebagai muridnya? Ternyata beliau mengatakan Doakanlah saudaramu. Is'alil afiyah li akhika. Turzak li nafsi Kalau kau mendoakan saudaramu, memintakan ampun buat saudaramu, baik yang sudah hidup maupun yang sudah maupun yang wafat, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan itu pada diri Anda. Hadis ini karena keterbatasan waktu kami tak bisa menjelaskan semuanya. Cukuplah menjadi dalil bagi kita bahwa kita masih bisa bersilaturrahim dengan orang yang sudah wafat. Termasuk meminta maaf kepada mereka Dengan cara mendoakan mereka Dan juga dengan cara memintakan ampun kepada Allah atas dosa-dosa mereka Semoga silaturrahim yang kita lakukan Baik pada orang yang masih hidup Maupun orang yang sudah wafat dengan cara yang tadi diajarkan oleh Nabi Muhammad SAW Menjadi penyempurna amal ibadah kita di bulan suci رمضان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. {والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا واستغفره العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم الحمد لله الحمد لله المنعوت بصفات التنزيه والكمال وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله سني الخصال اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين عباد الله اتقوا الله فإنكم عليه تعرضون واعلموا ان الله صلى على نبيه في كتابه المكنون وامركم بذلك فاكثروا من الصلاه عليه تكونوا من الفائزين اللهم صل وسلم وارض عن الاربعه الخلفاء وبقيه العشره الكرام وال بيت نبيك المصطفى وعن الانصار والمهاجرين والتابعين لهم باحسان الى يوم الدين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات رب العالمين ونسالك اللهم دوام العنايه والتاييد بحضرة مولانا سلطان المسلمين المؤيد بالنصر والتمكين، اللهم انصره وانصر عساكره، وامحق بسيفه رقاب الطائفة الكافرة، وأيد بسديد رأيه عصابة المؤمنين، واجعل بفضلك هذا البلد اندونيسيا، وسائر بلاد المسلمين آمنا مطمئنا. وارفع اللهم مقتك وغضبك عنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا ارحم الراحمين. اللهم انصر الاسلام والمسلمين، اللهم انصر المسلمين في فلسطين، وانصر المسلمين في الشام، وانصر المسلمين في العراق، وانصر المسلمين في اليمن، وانصر المسلمين في أفغانستان وانصر المسلمين في بورما وانصر المسلمين في بلدتنا إندونيسيا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير اللهم إياك نسأل فلا تخيبنا وإليك نلجأ فلا تطردنا وعليك نتوكل فاجعلنا لديك من المقربين. إلهنا إلهنا هذا حالنا لا يخفى عليك فعاملنا بالإحسان ذي الفضل منك وإليك واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. عباد الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان. وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر الله يعلم ما